Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yeci Milenial yang cantik jelite. Teman-teman, ini di video kali ini teman-teman, ada ondel-ondel pada jogetan TikTok teman-teman. Tapi ada aja nih ondel-ondel yang kagak demen, udah kayak netizen ngomongnya pedes bener dah. Penasaran pancus, lihat aja nih videonya. Po Inem, lihat dah. Emang begono ya kalau joget TikTok? Kok perasaan aneh bener sih po jogetnya. Ayo mau bingung dah. Lah kenapa sih Bang sirik aja sih? Oh, no, orang lagi joget asik bener begitu. Lagunya juga asik. No, lihat no deh Bang no. Kayak bisa aja joget no, lihat no. Tapi emang kudu muter-muter begitu po. Kalau timbang lompat-lompat muter-muter gitu mah aye kayaknya mah bisa po. Tapi aneh bener masa iye begitu no, lihat aja no. Lah abangnya aja yang kagak gaul, kagak pernah main TikTok ya. Ketahuan bener nih, kagak punya HP jangan-jangan. Itu lagi viral joget begitu loh. Lihat noh, seru bener begitu, asik dah, romantis bener noh si empok sama abang. Dameng comeng, joget mah tinggal joget, nonton mah tinggal nonton. Meng ah protes aja. Aye mah kalau kagak kecengklak nih kaki pengen tuh ikut joget kayak begitu. Orang lagi viral katanya mah ya. Aduh, nih tuh lihat aja tuh goyangannya asoy bener dah tuh, lihat. Ada Pokemon. Tahu nih, comeng, dah protes baik ya. Aye juga kalau kagak asam uratnya kambuh, wah udah paling heboh aye joget di sono no. Ih, resep banget lagunya ge enak. Kagak bayar juga, udah paling enak. Ayo juga ntar abis ini mau ikutan joget tahu. Udah meng, mendingan diem aja dah daripada protes mulu. Ntar daripada aye suruh joget di sono apa gimana, ayo mau kagak? Dah dasar comeng. Iya dah. Kalau jadi aye yang begitu ya, ya udah, iya dah, maaf dah, maaf. Maaf ya. Ih, dasar comeng. Makanya jangan mulutnya tuh jangan apa tuh asal ngomong baik deh, asal jeplak baik. Padahal mah kagak bisa tuh comeng kalau suruh joget. Dah meng. Udah ah, ayo bang tuh nonton lagi. Yuk nonton yuk. Macarena, Jamila ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini Aye dikerebutin banyak bener ondel-ondel teman-teman. Pada rebutan pengen masuk video teman-teman. Waduh, kisru bener ini pokoknya. Pada penasaran pancusnya, lihat aja nih videonya. Teman-teman, saya lagi ada di pasar kaget nih teman-teman. Wih, rame bener pano. Di depan juga rame, ada ondel-ondel. Banyak bener romannya teman-teman. Yuk kita video ini teman-teman, kita sape ondel-ondelnya. Buat semua pecinta ondel-ondel nih, pasti demen bener. No, ada si Empo. Ada si Empo cantik bener no. Di depan ada sape ya, kita sape. Wih, ada si Engkong ondel-ondel. Iya, apa Jamile? Sini kan. Mau videoin ya? Iya, seperti biasa. Iya, tapi jangan di mari ya. Kenapa? Lah, di mari ini bikin macet itu, di sono aja. Iya, macet jauh deh. Rada sana nih Bang ya. Iya, kagak di mari pokoknya di sono, di sono. Siap dah, teman-teman. Kita tungguin di sono, emang rame bener ini di mari teman-teman. Sambil nungguin singkong, ternyata di depan sono ada dua ondel-ondel lagi teman-teman. No, yang pakai baju hijau lagi joget, yang satu lagi abang sape no pakai baju hitam. Ih, di mari rame bener nih ondel-ondelnya teman-teman. Tumben bener ya. No, pada rame bener jalannya. Tunggu dulu. Iya. Lah, si Mbok udah nyalip aja ini. Iya. Aduh, pengen masuk video. Oh, ya udah dah. Nih, sape dulu nih. Bagaimana? Udah cantik belum? Udah, Pak, udah cantik. Aduh, bibirnya menor bener tuh. Ini ada ya. Tadi pakai gincu bentaran nih. Iya, pengen masuk video. Aduh, udah cantik kan ya? Udah, Pak. Aduh, ampun dah. Kalau kagak cantik mah malu aja ini. Iya, Pak, iya. Nah, ngapain nih si abang? Enak aja. Ayo duluan sini Jamile. Mau masuk ayo jadi bingung nih. Pengen videoin yang mana? Lah, ayo dulu. Biasanya pan ayo duluan. Udah ayo tungguin di taman sono. Kagak dateng-dateng. Bagaimana sih Jamile? Ayo dulu nih pokoknya. Iya bang. Ya Allah, iya bang. Nang aja. Iya, pokoknya ayo dulu. Iya, ono si Empo dulu keburu jauh. Pak, udah joget aja dia no di sono. Enak aja Imron. Ayo duluan pokoknya. Iya, dari tadi udah ayo duluan Jamile, apa gimana sih? Iya, tadi janjinya ayo yang di videoin. Oh iya. Apa gimana sih? Aduh, kagak asik kalau begitu mah. Aduh, bagaimana ini teman-teman nih? Ondel-ondel pada rebutan ini pengen di videoin. Iya bang. Kalau gitu, ayo mau pulang aja ah. Ya si abang jangan ayo duluan. Ah, biarin aja Jamila ya, begitu nggak CS sama ayo. Ayo pulang ini, aja dah. Ayo videoin, Pak. Po Jamila, ayo di videoin. Ayo duluan. Ayo udah cantik begini malah pada berantem apa pada ribut. Ini bagaimana dah? Satu-satu. Iya, cepetan ayo. Ayo dong. Ya udah. Siap bener ini. Iya udah joget dah, Pak. Tadi dulu, Pak, bentaran, Pak. Nih. Aduh. Iya, Kong. Si Imran malah pada ngambek lagi. Nah, iya. Udah ini tong, ya duluan dah engkong mengalah ini. Ya ampun nih no. Bagaimana nih Jamile ah? Ya Bang Imran ngambek no, jalan duluan no. Pan, aduh ayo bingung nih Kong. Yaudah dah Kong, ayo balik aja ya Kong ya. Bagaimana kagak jadi masuk TV ini mah? Udah sebagian kena. Pak, udah ya. Oh no, kejar Bang Imran dulu. Aduh, gara-gara Bang Imran yang ngambekin ya. Bagaimana sih nih? Aduh teman-teman, ondel-ondel nih. Pada mau masuk video rebutan.